Tujya tuntu mama Reka, reka, reka. twagumye mu mitima y'Abarundi, niyo mpamvu nabo bararyohewe. Burya. Umve, nta Murundi n'umwe, mbese n'abanyamahanga batakwiyaga n'ukuri kw'Imana mbere. None ngo twarabaryohera. Cyane. Urumva nawe Sa warabaryoheye. Hariho ninde wakinye Bikira Mariya mawe, uriko urabarira kireko Aho. ngo nimusomye nanje, gusomya somya nanje ubwo bunini ukonye mwabasazi mwe. Sinababwiye nisenga Imana irahinyuza? Yego, nukuri. Ubuho ndabiboneye mukama. Sinari naramenye icanteye amagorwa. Hanyuma mwana, ntiryafeke wahora untuka, ntiryari iryo ry'umukecuru nka jewe. Ahubwo Ryafeke, ifeke ry'ifeke ry'umukecuru nka jewe. Yego mwana. Kumbe yari uyo. Ahubwo muntu udakurikirana bidiwe se urahombye n'ukuri, mbisa uranyuzwe n'amajambere. Nukuri umunezero mfise mawe, Yego. nukuri simbona uko nowuvuga Bikira Mariya mawe. None mawe, Sa. nk'ubu wiyumva gute kuba wasubiye kubonana n'umuhungu wawe? Ndazi mwaherukana kera. Umenga nibereye mu ndoto, numva umenga siwe ndiko ndabona. Yego, nukuri. Kandi uwo muhungu wawe mbona umengo muranasa. Ni mama nyene Ngo tuzi. ntayimanye n'ibara. Ntayigiriye. Ndabire bane banje, ndabire ibi vyiza ngiriye. Ehe. We muka. Vuga ngo yo oye we mukama we. Ndabira. Bikira Mariya mawe. Ndabire bane banje. Mawe. Aka gatelefone nakipfuza, uru rutenge nagwipfuza, raba ngira ngo ha. Urazi rero mawe, abantu bagukoreye utwo tuntu Sa. bitwa BDUSA. Inde? BDUSA. Bidiyose. Ego. Gira akajambo rero ubwiye BDUSA kubona bashoboye kuguha agatelefone kandi wakipfuza nk'uko babitubwiye. Ego me, bimwe muhava mubimvugira mpava ntabishobora. Naye hari ndayikengurukiye n'umutima wanje wose, irampaye agatelefone n'ukuri nahora ndakipfuza, ako nahora nakari karagize ingorane, ikongera ikampana kano gahuzu nako nyene nahora ndakipfuza. Iragahezagirwa n'ukuri imyaka aho yose ihora irayagwa na bose, nukuri irakoze cane. Mukayishikira muntabare mubambaririre muti yabakengurukiye yuzuye ugweze mwa nyakubahwa. Yegome muti mugume mukora ibija imbere. Erega. Urakoze cane. Erega mawe, Sa. nabo nyene barashimye ibikorwa vyawe ukora, ico gituma bavuze nti reka tumushyikire kuko ibikorwa akora ni ibikora inka. Ego, nk'ibishoboye ubuzima butarampinduka naragerageza utwo nshoboye, mugabo nabo rero bararengeje. Erega nawe urarenze. Nawe Ico gituma wararengeje. barengeje. Mawe, tujya tuntu urumva Ndabire twagumye bane banje, ndabire. Tujya tuntu mama Reka, reka, reka. twagumye mu mitima y'Abarundi, niyo mpamvu nabo bararyohewe. Burya. Umve, nta Murundi n'umwe, mbese n'abanyamahanga batakwiyaga n'ukuri kw'Imana mbere. None ngo twarabaryohera. Cyane. Urumva nawe Sa. warabaryoheye. Hariho ninde wakinye Bikira Mariya mawe, uriko urabarira kireko Aho. ngo nimusomye nanje, gusomya somya nanje. Ubwo buri nukonye mwabasazi mwe. Sinababwiye nisenga Imana irahinyuza. Yego, nukuri. Ubuho ndabiboneye, mukama. Sinari naramenye icanteye amagorwa. Hanyuma mwana, nirya feke wahora uvuga ntiryari iryo ry'umukecuru nka jewe? Ahubwo Ryafeke, ifeke ry'ifeke ry'umukecuru nka jewe. Yego mwana. Kumbe yari uyo. Ahubwo yego. Hariho akandi kantu mawe mwahora mukina, eka je sinoshoboramwo no sinobishobora kubasubiramo, ujya niwabizi. Oya, hari n'akandi muhora nahora mvuga ntimurandyoheye by'ukuri. Ebaka. None namwe murandyoheye by'ukuri. Yo. Waraturyoheye by'ukuri. Neza cane. Baka, sinzi yuko dusubiriramwo ngo urayatora ari iwawe. Kaya kakinye Ildefonse bari bagakuye muri ninde igihe bariko bigisha ibijanye no kubungabunga amashamba n'ibidukikije, ko kizira konona ibidukikije. Rero Kireko aca asanga ariko ara donc bakina kugira berekane abantu bonona amashamba bihagarika hariho hose ko ari bibi. Sinzi ko ukibuka kaya ka. Oya, ko ntako Ah, ntako yibuka. Oya. Umuntu udakurikirana BDUSA yurahombye. Yarahombye By'ukuri pe. cyane. Aca avuga ati: Umuntu udakurikirana BDUSA warahombye n'ukuri kw'Imana. Erega nguma nibagira kukavuga. Ego, oya, nta na kimwe, nta na kimwe. USA. Nta na kimwe. Bidi. BDUSA. Bidi. BDUSA, kababwire n'ukuri. Kababwire abakunzi ba BD. Nibakureke ndakivugire mawe, kuko waricunguye. Nariko nibwira ingene ndakavuga, rero ndakivuze nabihaye. Nta na kimwe. Nta na kimwe, ni BDUSA. Mba mumvuga utumviriza ni radiyo canke adakurikira. Televiziyo. Televiziyo umuntu atayiraba canke Atayiraba. atayikurikirana. Muntu udakurikirana BDUSA urahombye n'ukuri, mbisa uranyuzwe n'amajambere. Bake bagira subscribe kuri BDUSA. Nibyo abandi bazogira. Kama Abantu kawaida. bariko baradukurikirana bagende bagize subscribe kuri BDUSA. Nawe yavuze ati nivyo n'abandi bazogira. Bamaze kuvyumva. Bavyumvise. Barakavuga. Bake banyaragasa babiri. Hama abakunzi ba BDUSA, nkuko bisanzwe, wewe udakurikirana BDUSA warahombye cyane, kuko BDUSA dukorana n'umwanya, tutibagiye n'akahise n'abakoze. We support those who work. We are together with Bakame Comedian, ari kumwe na mama wiwe. Ese muriko muravyibonera rero, twamaze kwishikira mu Giheta mu ntara ya Gitega, turi kumwe n'ababakinyi banyu mukunda cyane. Murabona yuko tubandanya tubakurikirana iyo bari hose, tukabarondera kugira ngo tugume tubaryohera, kugira ngo mugume mwibonera bishasha, kugira kandi n'umuvyeyi wacu ntimumwibagire. Rega abantu kubera ubugwayi yarahorana, hariho abantu batari bagikurikirana, batakimubona mu gikino ninde. Ariko rero BDUSA irahari ku bwanyu kugira ngo mugume mumubona, ntimumwibagire, ntaziyibagiranwe mu mitima y'Abarundi. Hariho abantu bibaza ati: mbe umuvyeyi wacu ko tutakimubona, ibikino yakina ukuntu vyari biryoshe? Hariho n'abatari bazi yuko agwaye, ariko ku bwa BDUSA muramenya umumama wacu aragwaye, akiswe n'amagara. Nimba nawe ufise agasapoti canke akantu ushaka kumushikako, ni ukuri karibu ngaha mu Giheta ushobore gushika ku muvyeyi yaturamuye twese. Novuga ko yatanguye gukina ninde na Bakame umuhungu wiwe, urumva ntiyari bwabeho. Ya, nkuko mwabibonye ko turi kumwe n'abakinyi ba ninde, ntituri kumwe n'uyu gusa. Reka mu mwanya duhave turaba abandi tubavugishe, kuko ndazi muri benshi mushaka kumva akabavamwo, kandi mwari mukumbuye no kumva akajwi kabo, sivyo none? Cane gose. Na mbere je novuga ko wari umunezero udasanzwe kubona twashoboye kwishikira kwa mama wacu, ariwe na mama novuga ko ari mama Bakame, kuko Bakame ahashitse abenshi baca bibuka Adriane. Kamutaziriye ndamubona akazina ka Bakame kari kandyoheye n'ukuri. Yewe mukama. Hanyuma rero mawe, nukuri nagira ndagusezere mawe. Yego. Ariko nukuri tuza kuba dutandukanije amaso, ariko Ntidukurane ku umutima. Nukuri nico gituma nako gatelefone ndagukumbuye, nzoca ntelefona shamawe. Tuyagirane. Nukuri tuyage, ndakubaza ati: "None ga waraye gutega mawe wanje?" Kandi nukuri Imana ishoboje nze nongere ngaruke. Nivyo nagira Nukuri mvuge. nzogaruke twongere twiryohererwe, tuyage. Nukuri mbere ndasaba n'Imana hamwe yomfasha nkazogaruka nanjye nukuri meze neza cyane no gusumba ngaha, BDUSA bikagenda neza, tukigarukira kwirabira mama yambyaye. Imana ibampezagirire bane banje, ibahe amahoro n'umugisha. Ameni. Mugume nyene, igume ibampezagirire, igume ibahezagirire. Ameni. Mumererwe neza abana banje. Ni ukuri kw'Imana mbere. Hama thank you so much bakunzi ba BDUSA aho muherereye hose. Wari umunezero udasanzwe kubana na Bakamero Comedy, kubana na Adriane, mama wacu dusanzwe dukunda, turi kumwe na Brenda Kajor, novuga umwigeme dusanzwe twemera muri BDUSA. We love you so much, thank you. Turabakunda cyane, ciao ciao.